Merhabalar kıymetli takipçilerim. Sonbahar ve kışın özellikle soğuklarını gösterdiği bu dönemde öksürük şikayetiyle birçok danışanım bana yazıyor. Evde rahat yapılabilen doğal bir fitoterapik bir çay isteniyor tarifi. Bakın mevsimi de geldi. Burada bize ayva çok ciddi bir şekilde yarar sağlayacak. Ne yapacağız? Bir cezveye bir miktar su koyacağız. İçme suyu, klorsuz mümkünse. 2 adet ayvanın kabuklarını güzelce soyup içerisine koyacağız. Koyduk mu? Daha sonradan da içerisine mümkünse bu ayvanın çekirdeklerinden de atmakta yarar var. Diğer taraftan bir tutam ıhlamuru güzelce koyacağız. Yaklaşık 4-5 adet de karanfil tohumcu. O zaman ne yaptık? Bir cezveye su koyduk. İçerisine 2 tane ayvanın kabuklarını koyduk. O çıkan çekirdeklerimizi koyduk. Bir tutam ıhlamurumuzu koyduk. Yaklaşık 4-5 adet de karanfil tomurcumuzu koyduk. Güzelce kaynayacak. Fokurdamaya başlayınca güzelce onu alacağız ateşten. Yaklaşık 15 dakika demlemeye bırakacağız. Ve öksürüğümüz için afiyetle içeceğiz. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.